Heiki, täna andsid üle omalaadse rekordi Raul Mustale. Sinul oli 13 tiitlivõitu, Raulil on nüüd 14. Kuidas tunne on? Keegi on läinud mööda? Ei, siin selles mõttes ei ole mingist erilist tunnet, et rekordid, nagu me teame, ongi ületamiseks. Ehk nüüd on, vaatame, kaua Raul suudab oma sportlaskarjääri jätkata, et nagu tänasest finaalist oli näha, et ta on ikkagi mäekõrguselt üle, et sõnaga, ja see, et ta on nii kaua järjest saanud kõikidel meistrivõistlustel võistelda, ta näitab, et ta on oma treeningud hästi planeerinud ja keha on vastu pidanud, mis on nagu hästi, hästi tähtis. Nii et nagu ma loodan väga veel, et Raul jätkab oma sportlaskarjääri veel pikalt ja anna seda nii sama käest ära, seda tiitlit. Kui sa võrdled meeste üksikmängu seisu tervikuna täna ja siis, kui sina oma viimase tiitli võitsid, kas, mis on sarnane, mis on erinev? No siin ei ole sarnasust pole midagi, et kui mina võitsin oma viimase, siis ma olin tegelikult juba otsuse teinud, et ma nagu tipspordiga enam ei jätka ja see võit, mis tuli äärmiselt nagu raskelt. Aga täna see, mis võitis Raul, see oli nagu kõrvaltvaatajana mängleva kerglusega, nii et see annab nagu lootust, et Raul on veel aastaid siin tipus meil. Kui sa vaatad järelkasvu, kas sa näed mängijaid, kes võiksid lähemas või kaugemas tulevikus Raulile ohtlikuks saada või tõusta samale tasemele, kui tema on rahvusvaheliselt? Kindlasti need mängijaid on ja noh, et Karl, kes mängis finaalis ja Pilve ja et neid mängijaid meil on, aga seal on üks aga, et nad peavad tahtma pingutada, valmis kannatama ja ootama oma seda õiget aega ära, et ka see, et sellele maale kuskil jõuda, see nõuab palju tööd ja vaeva ja oskust kannatada ja mille nimel. Et ma loodan, et meil on need mängijad olemas, kellega me saame tulevikus arvestada. Täna olid treenerina kahe Eesti meistri paari toolil, nii meespaaris kui segapaaris. Kristjan Kaljurand tuli kahekordseks meistriks. Mis on nende paarid edusaladus? Ma arvan, see on tegelikult see, et me oleme nagu muutunud rohkem oma trennis paarismängu põhiseks ja see on vast see on nagu meil selline meie natuke edusalatus, kuigi ma ise olin üksikmängija, kuigi olin, aga nüüd ma nagu õpetan nagu rohkem paarismängu teemat, et ma ei tea, milles see on, aga kuidagi meil on see klubi siseselt nagu tekinud rohkem paarismäng selliseks põhiteemaks, kuigi on ka neid, kes tahavad üksikmängijat, aga see on kuidagi niimoodi kujunend ja noh, nagu näha on praegu see töötada. Sinu õpilane on ka Rauma Oonaüprus, kes on Eesti koondise 17 vanuse klassis üks põhitegijaid ja ka sügisele selle sama vanuse Euroopa meistrivõistlused. Mis ootused Ramonal on? Ramona ootused, seda võib küsima tema käest, aga minu ootused on, et Ramona jätkab seda soovi niimoodi harjutada ja me oleme rääkinud ka tulevikuplaanidest ja ma arvan, et me liigume selles suunas, et muutuda rohkem ja rohkem professionaalsemaks. Aitäh! Aitäh!